mate kwa nakarira berese nyimure ya Mutsho ya mate kwa na ana mosi chiraberesa mate kwa na ano huko urebera mashota sikati ananga kadipera pero kotoba habonerana mimu ya keila ichko butura penera shango ya bupatoba ukobera hone na hone aiwa ahuna mvura ini kubikwa karimudira beresoro machera hone litocha limanga chumbe yote karimudi chomanga utsibuza batura papala bukobera uri aiwa uko urebera mufiso ukarura hobuku muna ko perekeso hapo nanga mimu ya keila ichko butura musichene nanga ngomushango na hone rokobona aiwa ila mimu ya yodine ya manda karimudi ya debura hone ribona aiwa na hone luna rokobona hone aiwa mashota la sikati ndizi percent za furaru za mvura inya kurabirwa machero lichicha karimudi limona rurabese temperature za matekwa na ana mosi karimudi thomanga fundu lasho la ngeno Gauteng nara kubikero hone Mutsho buti bukuma matekwa na mosi ngeno droboni ya Johannesburg Pretoria atena pala Proconspect za kwanya temperature pala Springs za shuka pala ka 28 firna hengone aiwa ndi 28 musicharasa na Carltonville na hone aiwa ndi Mutsho buti mukuma unokubikwa matekwa na ano karimudi sahayani rurabese fundu la Limpopo unara kubona hone pala droboni ya liphala litabazimbi na pala bilabila ndunanga katuvua hapo una makore otibao mukopani hone aiwazi dogonya zi temperature zashuka pala ka 34 musiruchi hayani pala thoyando di 34 musina 35 kiani na hone aiwa ndi 36 pala burwa na Pegasport na hone aiwa ndi Mutsho buti bukuma unokubikwa machero lichicha musiruchi pala vuni la Mpumalanga rarabelesa pala droboni ya Mbombela Skukuza atena pala Lidenberg Carolina na pala Emilio na hone aiwa na hone basongwa hangwa ngakaduvua una makore otibao ya pela hapo Secunda Standard na hone aiwa ndi Mutsho buti bukuma matekwana na musi vundu la KwaZulu Natal basongwa hangwa robone la mimuya nya kubutsula ngabo hari matekwana na musi pesia ukubona na makore otibaho musiruchi pala vundu la Eastern Cape hone na hone ndina rakobona hone makore na kubikwa matekwana ano pala Makanda atina na pala Mthatha sangwe na pala Maletswayi kariye nalo rirabese pala vundu la Western Cape hera bona hone pala Mutsho wa mufiso wokarura hofukuma Hostel Linesburg atina pala Beaufort was temperature ngoto angaredza zidagonya zasvika pala ka 36 musiruchi pala Tebura Kapa na hone rakobona zi temperature zirentabo kuma pala droboni Appington atina pala Kuruma Kimberley ndi 33 na hone musiruchi Free State ndina rakobona hone Mutsho wa mufiso bukuba pala Bothaville atina pala Welcome Bloemfontein hone ndi 32 Webna ndi 30 Fixback ndi 27 karimudira beresa pala vundu la Northwest hone na hone rakobona Mutsho buti bukuma unokubikwa madekwana na musi pala Bloemhof atina na pala Taung Vryburg stokonya zashuka pala ka 32 Tosca na hone aiwa ndi 32 Helino ndi komba